Bapa, bapa. Mano duo urang murid Bapa, mah? Aia, antahlah tahu ah. Itu duo ekor suka kasi lambat datang. Ya, urang bilang mau latihan. Murid gila. Maaf, Guru, saya datang terlambat. Guru, maaf, Guru. Awak talambek tibo, Guru. Lu baduo, gimana mau pandai? Satiap mau latihan, suka kasi lambat latang, lambat latang, lambat latang, lambat latang. Wono. Ya, Guru. Lu kenapa kasi lambat datang? Awak tadi di jalan maanta itiak, Guru. Mati. Cuman koma, Guru. Ujan aja. Saya, Guru. Lu juga. Surang badan kurus, surang rusuk nampak. Buat orang sakali pukul. Dan